Audio yawo lero aboni kalindo amene wandithu ndi mkulu wa bungwe lija la Malawi First the People First akunena kuti mavuto onse ndithu amene nthambi ya zona anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ikukumana nawo aini ake amene akupangitsa zonsezi ndithu ndi olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino komanso aja amene amayimira ndithu boma pa milandu kapena kuti attorney general. Ndi aboni kalindo akunena izi pamene ndithu khoti lagamula kuti Charles Kalumo amene wandithu ndi wapampando kapena kuti wamkulu wa nthambi imene ya immigration khoti lagamula kuti iwowa asiye kugwira ntchito chifukwa chakuti mmene amasankhidwa mu August 2022 apresident sanatsatire malamulo oyenera powasankha kuti akhale pampando umenewo. Lamulo limene ndithu akhoti anena kuti linaphwanyidwa ndi section 3 ya immigration act imene manena kuti munthu amene wasankhidwa kuti akakhale director general immigration amene akukhala munthu amene akugwira ntchito mboma kapena kuti a member of the public service. Tonse tikumbukira kuti Charles Kalumo ndi retired brigadier general wa Malawi Defence Force ndithu amene wasanali part of the public service. Komanso amene ndakadatola nkhani ku khoti anena kuti Charles Kalumo ndi munthu wakuti zaka zawo zakubadwa zaposera 60 ndipo lamulo la Public Service Act imene ndithu ndi lamulo limene amanena kutsatira poyendetsa ntchito zakagwidwa ntchito kamboma anena kuti section 29 imanena kuti munthu amene afika zaka 60 amenena kuti apume pa ntchito apange retire. Zonsezi Charles Kalumo zikuoneka kuti sanakwaniritse. Nde khoti lilaoneka zonsezi lagamula kuti Charles Kalumo asiye ntchito. Nde lero aboni kalindo angofuna kukambapo nkhani zimenezi koma makamaka akunena kuti mavuto onsewa ndi chifukwa chakuti president sanatsatire malamulo komanso attorney general ndi amene akusokoneza zinthu ku immigration. Ndi nkhani imodzi kuti timve kuti aboni kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa Nyasa Voice Box. Chondigwera chindigwere koma ine ngati presidenti wa anthu osauka oyamba muno m'Malawi ndizayima pa chilungamo ndipo sindizaopa konse. Ndizawayimirira Malawi amene akusakasaka chilungamo, amene akusakasaka mtendere, amene akusakasaka ku moyo wabwino mu dziko lawo la democracy, amene akuphinjidwa siku ndi siku ndi ulamuliro umenewu wa Lazarus Chakwera ndi Tonse Alliance. Ndipo olo mutabwera ndi mfuti, olo mutabwera ndi unyolo, olo mutandimanga a million times, ine siningaope koma ndimakhulupirira kuima pa chilungamo. Ndipo leronso ndinenapo chilungamo lero pa 7 June 2024 ine ngati Boni Kalindo from Njeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Central Africa. Malawi muno zaziwika sopano kuti muli anthu awiri amene akupanga daladala kumaphwanya malamulo a dziko lino. Chikhalire nicho anthu amene wandiwoziwa malamulowo. Ndipo ndinene pano malo mwa anthu osauka kunena kuti ngati pali anthu awiri amene akusokoneza dziko lino ndi Lazarus Chakwera ndi attorney general. Ndipo zaziwika kunena kuti mavuto onse amene ali ku immigration ndi mavuto opanga daladala, money made problems, ndipo amene akupanga mavuto amenewa ndi President Chakwera ndi attorney general. Amene President Chakwerayo adalumbira yekha kuti azateteza malamulo a dziko lino. Sitinkaziwa kunena kuti tili ndi president amene amangolumbira zinthu, amene amangooneka pamaso ngati ndi munthu wozindikira kapena ndi munthu wosunga malamulo. Chikhalire nicho ali munthu woyipa kwambiri. Zaziwika kunena kuti anthu aku immigration ataona kunena kuti munthu amene wasankhidwa kukhala ngati director general wawo ndi munthu amene anachita retire komanso wasankhidwa mosasatira malamulo. Anthu aku immigration ko immigration officers, one of them anapita kukachita challenge President Chakwera pomuchita challenge ku high court kunena kuti mmene wasankhira director general ndizosiyana ndi malamulo.
ndipo malamulo akunena momveka bwino kunena kuti munthu amene akuyenera kukhala director general wa immigration nambala 1 akuyenera kuti akhale wa ku immigration konko, kapena ayi ngati sakufuna president kuti amusankhe munthu ameneyo akuyenera kusankha munthu amene ali mu public service amene akugwira ntchito, osakhala munthu wokuti anachita retire ayi. Koma izi zonsezi despite kunena kuti president uyu adalumbira kuteteza malamulo a dziko lino, he went ahead ndikumaka musankha munthu wokuti anachita retire amene anagwirapo ntchito mboma mu from 1962 kuzafika nthawi imene anachita retire, osaziwa kuti munthuyo ndi m'bale wake. Ngakhale anthu adalankhula motani, adalankhula zosusana ndi appointment imeneyi, koma president Chakwera adapitirizabe kumusunga munthu ameneyi for his own personal selfish motives. Koma tithokoze amakhoti chifukwa amakhoti mwaonesa kunena kuti inuyo mumangoyima pa chilungamo, ndipo inu amakhoti ngati ma high court judges ndi ma magistrate nonse ogwira ntchito ku khoti mumafuna kuyima pa chilungamo komanso kuteteza malamulo a dziko lino. Zulo tidaona amidst challenges zimene zili ku immigration, zulo tidaona inu amakhoti mukupereka lirifi ku dziko lino, dziko limene ndiloyamba pa dziko lonse lapansi kukhala ndi crisis ya mapasipoti, kukhala ndi mapasipoti a fake, mapasipoti amene alibe readable line, mapasipoti amene sungapite nawo kwina kulikonse. Dziko loyamba kukhala ndi immigration director amene adachita retire, amene olo laptop sakuiziwa, computer sakuiziwa, amene wakhala akuchosa anthu ntchito mopanda kusatira malamulo, kuachita deploy anthu popanda kusatira malamulo. Choncho inu akhoti zulo munaonesa ku dziko lonse la Malawi komanso lapansi kunena kuti ndinu men of integrity, ndipo munabweresa sanity kufuna kunena kuti ku immigration kumene sumano kwasanduka kovutikira anthu, kumene kuli ngati death trap, imene inonso pano immigration imene anthu ena adayipanga kuti ikhale vibrant koma yabwerera ma steps backwards ndikukhala nonso pano institution yopanda ntchito. Tikuthokozeni inu amakhoti kuti zulo you came to the rescue of this nation. Koma chifukwa cha ugogodi, chifukwa cha umbava, chifukwa cha kusakhulupirika, tinaona hours later attorney general wa dziko lino atapitanso ku khoti kukachita apply kunena kuti chigamulo chimene chaperekedwa chija chisagwire ntchito. Izi zidakusangalasani inu amakhoti chifukwa ndi ufulu wa wina aliyense kuchita apilu. Komano adakapangaso kawiri application ina yofuna kunena kuti director uja azipitirirabe kugwira ntchito pokapo pakana apiri izatheke kapena chigamulo chizatheke. Ndi pamene tutaona inu amakhoti kuti inu yodi ndinu anthu osunga malamulo mwamuuza kunena kuti iyayi application yanu yoyamba kuti mufuna muchite apiri ndiyoona, koma yonena kuti munthu azigwirabe ntchito iyayi amene azipita ku nyumba. Ndi pamene tusipano galu waonekera poyera kunena kuti galu uyuyu mbuyo wake ndi uyo. Tikuthokozeni inu amakhoti chifukwa mwaonesa kunena kuti inu mumangoyima pa chilungamo ndipo mmasatira di choona chenicheni, choona dicho ndi chimene inu mmachifuna. Amalawi ndafuna ndikuziwiseni izi. Ena anu mwina mukhoza kumazifunsa kuti kodi ndi chifukwa chani attorney general akulowerera kwambiri nkhani za ku immigration. Nambala 1 mukuyenera muziwe kunena kuti pothamangira ku khoti attorney general akufuna akateteze president Lazarus Chakwera chifukwa ali maiko ena zimene zachitika zija kuti president anachita violate malamulo ake omwe amene analumbira kusankha munthu amene sayenera kusankhidwa pa udindo. President amene anayenera kuti lero mmene tikukamba pano ameneyo ndiye kuti anthu amuchita fire, ameneyo ndi no vote of confidence chifukwa palibenso kukambirana iyaye.
no vote of confidence, ameneyo vote of no confidence akuyenera atuluke pa udindo umene wowo. Choncho attorney general uja akuthamanga ku khoti kuja ndi cholinga chonena kuti ateteze president amene anachita violate malamulo amene iyo adalumbira. That is number one. Number two, inu mukukumbukira kunena kuti ku immigration kunayambika business ya ku State House imenenso attorney general ali mkatikati momo chifukwa machini amene akupulintira mapassport awa akuyambizidwa pa mbaulawa. Mapassport amene akuumira mafaniwa amene anakagula machini amene wande attorney general kuja kumatchedwa ku Kenya, kusonyeza kuti business imene ya family iyi imene muli mwana wa president ndi anthu aku chalichi cha assemblies iyeyo so alimomo. Choncho anaona kuti kalumu amene kapena director uyu achoke, akachoka director kutuluka ku immigration ziwani kunena kuti zinsisi zonse ziziwika. Chifukwa ndiye kuti ma decisions wonse amene anapanga director amene iyi ali pa mpando wonse ndi null and void. Ndiye kuti kaite kikaja kamene kali ka company ka nyumba mwathu ndiye kuti so kamene kaja kakuyenera kuchoka. Ndiye kuti zikupereka mpata kwa ifeyo amalawi sopano ndi anthu aku immigration ko amene ali akadaulo amene agwira ntchito ku immigration for many years kuti akhale ndi sopano omasuka achite ndi akhale ndi mpweya wina wa nyuwani onena kuti atakasuke atipase ife sopano ma passport a genuine. Choncho akuona kunena kuti chigamulo chimene chichikapitirira ndiye kuti 1 president ayaluka, 2 iwo aziwika kunena kuti ndi amene amapanga ka business kuja kumatchedwa ku immigration, 3 zinsisi zawo zonse ziziwika. So he is trying to protect the president, protect the business imene simano inasanduka ngati family entity. Immigration jasamano imene jasi immigration tu iya imene jandi company ya nyumba mwa Chakwera imene jandi Chakwera immigration ndi attorney general's immigration ndi director amene wachosedwa uja immigration, si immigration ya inu amalawi. Choncho muziwe amalawi kunena kuti nthawi yakwana tisapusisidwe. Boma linolo kamena ziko lino sira nthumba mwa munthu, sira nyumba mwa munthu. Ziko lino la Malawi limatchedwa Malawi, silimatchedwa Chakwera. Tisapusisidwe amalawi tafasa nthawi yayitali. Ndipo anthu awa andalewa ndi pamene munga aziwe kunena kuti anthu andale amakumanda di pansi. Iziso zinayenera zipite kwa iweyo director general amene ukupuma sopano kunyumba kuziwa kunena kuti anthu andale si anthu oma asekerera. Lero tu akumenya judo ijazima nenedwa kuti kalumo kokuthwa sopano ndi kalumo kobunthwa, kalumo kosathwa. Mulendo amayenera azibweresa kalumo kokuthwa koma eniyo mwabweresa kalumo kobinyika okuti sikanga chekeso mwayalukatu. Chifukwa nthawi imene anthu amakuwuzani kunena kuti tachitaniriza ini munthu tu malemekezedwa umapasidwa beulemu, koma anthu azikunenani kunena kuti tamuoneni uyu akudusa apoyo uja ankakakamira uja lero makhoti amuchosa. Kuchosedwa pa zinthu zonyansa imapita mumbiri mu history kunena kuti iwe udapanga zovundazo, koma wekha ukanakhala kuti unachoka unaona kunja kuti kukuyenda bwanji ukanapasidwa ulemu. Ndi chifukwa chake akuluakulu amanena kuti ukatambatamba uziyang'ana kunja kuopa kuti kungakuchere. Lero tu kwakucherani. Mwayaluka mwachosedwa ndi makhoti. Tithokoze makhoti komanso tithokoze inuyo aku immigration ma officers amene munayima pa chilungamo, chifukwa tukonkoso tu kunaliso tu ena ma betrayers amene amatenga nkhani usiku ndi kumakapereka kwa mabwana. Tikuthokozeni nonse aku immigration komanso tikuthokozeni inu amalawi amene munayima ndi anthu aku immigration, chifukwa nyasi zimene zikupangika kumeneko amene akuvutika ndi inuyo amalawi.
koma tikuthokozeni Amalawi munayima nawo limodzi aku immigration, ndipo ifeso Amalawi First mukuyenera mutithokoze chifukwa iyi ndi nkhondo imene tawinira limodzi titapereka 24 hours. Oyipayo wasikira kuzenje, oyipayo ali muzenje pano zamuvuta zakuvuta chinyengo chachuluka kwambiri, ndipo anthu amene mukuyenera muchoke mulipo ambiri, ngakhale ku Malawi polisiku mukuyenera muzipita ambiri chifukwa mwatitola. Chinyengo chikuchuluka, ngakhale kukweza anthu kumene mukukweza anthu mwa chinyengo. Munthu wokuti wakhala pa sub inspector kwa zaka 25 zaka sate mukukakweza anthu amene angogwira zaka 15 zaka 10 chifukwa chokuti ndi azibwenziranu, chifukwa chokuti akupasani makobiri, chifukwa chokuti ndi anthu akwanu. Lilipo siku limene muzachite regret kwambiri. Ife ana titazuka ndikukubandulani nonse. Ziko lino mwalitola kwambiri anthu inuyo asatana inu afiti inuyo mwalitola ziko limeneli. Boni Kalinda the DC mwana woopsa kwambiri kalumo kobuntwa.